Twetana mbere na nteto ingi na andi ya Kariba Taita batongeretwe ni mukarerigite wao no Jacob Kinyua ni bareganite na gutaro kwa GK Kinoti ta mutongeria kana mukarerigite wa gutongeria kire kwariria riendekithia ria Nkubu gutwikithwa municipality Kinyua uri atongerete miriga 13 ugite gutaro kwa Kinoti kwa bwithirwe ruterero barabara na riba bati gukarande bagatara roka batongeria bari bobongwa mutugikare gatutaririe nkuruke. Jumatatu ya kiumia ikiriria ngavana wa Meru Kawira Mwangaza erika kuriungaja Southimenti wa ndine ya Nkwene nonanirio irubwa weka irekere manto ya municipality jwa Nkubu Nkurukio ntuko ngavana Mwangaza ethira kiromba kwewo moro kama ukarigitwa gwita atongeria Bankubu kenda bakaranthi baririe municipality juju na mubiashara Kinoti GK ethira kiorotwa ni baingi babu butakete ule burenda o arinda wetu kisturi itu GK Kinoti GK ari neutral no ndote musiasa Edro ari kiongozi tuge ari chairman Pedro twinyombe moturete maendeleo ndeve Southimenti tariki mwezi juju Kinoti GK yakera kirimambura jo kungwira ntuku ya Madaraka. Wale pastors wako hapa waombee watu wawe na umoja. Pia ninyi wananchi mkienda huko mashinani muongee lugha moja. Hata sisi tunahitaji kuwa na municipality Nkubu. Milioni 100 ikiingia mwanabiashara atafaidika. Kila mmoja wetu atafaidika. Na kumirau na ndi bamwe batongeria bamwiriga jo Taita juri na mirige 13 batongeretwe ni mukarigiti wao Jacob Kinyua bonania bakimeneria ngavana Mwangaza ni kuthura Kinoti GK kiria bakuga muthurire njirene na bakiregana na untu bubu bakiuga Kinoti GK kinyatiwa kuma mirigeni ya Taita. By this week uteo ro offices cha Kenya iteda chije Taita Nkubu town ni Ngirabi under the leadership of the governor akeyo tutarira chairman muntu bwirete kujukia municipality wakatha na kwenda Kinoti GK yakamitaja amikia muriatene yete karano na ndekingi kira kiondigadere governor maendeleo ndiko ikabati tote kolega speed ni 400 ende kwa teta the right direction speed ya 400 gweta opposite kikio geto tutarire Kinoti GK ari chairman wa municipal Nkobore ina abo athitheretie kiatho kena bo mutara baje tukuga tokoraga Nkuruki bakiongera kumarira Nkubu ya bangairwa ya municipality mwankene jwa ngirejere 15 ara yade jo kedoko ya uku Kamachege Kaguru Mwichune Ndarene Mikumbune na mujwa na kariene kumageshigo mbunge Keimenti Centro boni baregere ara nande ntuma yao kirengabana Mwangaza tutenda suffering batu tutakaronda suffering ikabanya tutonya maumau oba Nkubu nontu Nkubu wa affectieri uchonde ndogira na ukunde kuti municipal junge jwangano ndene Republic of Kenya Ataita Nkuruki ne bakuga bo batena araka ya Nkubu ya municipality bakiuga kigina kire kwerekana nikija gutethia toni shiri na municipality boba kiato moro bibiria bakiuga mbere kabambe bone na bakujirura toniu iria netimao na mawa bakaritirwa ngugi bakiuga ketha municipality jojo teja na njira ya weru boba tikujuenda buru batu tuwatane ni njara gintu kia mbere twinenkere municipality ito ndabwerenza ito mbesa ikaura ito maendeleo yetu ya kaura mbesa tichikurukite moyo wa Taita kana mbesa tichikurukite moyo bas kokea kwitha mbesa itikurukite moyo wa Taita ri ituone mbesa iure kuthithia timau ituone mbesa iure kuthithia maua ituone uri kuthithia kuntu kungi kwetu Nkubu itukare au tukari na akeja kwitha atikwona twina right ya kuthithirwa municipal yutheri twitukare na tukuwe itukare au mwankare tukararia mwanka tu exhaust tutekwira kaire tukwira no tekwenda kumira twakwa ntuko 7 tukaumeria Taita yonthe kario wikari na tukaorganize maandamano ja manene atikwenda kwira governor tafadhali eja na mpwe
uigwe kiriro gia antu baba ntumwa yao kire MCA wetu rari Martin Kome Makasi. Assembly yetu nayo yetu na representative twathurire ena memorandum twaikirie ku 4 na Makasi mutano chia ntije kothono chithomete na igwo tutongererie gwikia nikio gwita kiutati na jara twakarire nthiguru ugwo rio waja saina thayu tuja thingata na mothiene kire MCA wa Bogeta Easter Onthuranira na niwe mukaririgiti wa kamiti ya miunda no bangiri ba mataoni kire bunge ya Meru na ugite kwa thaiji na arikite kwa mukira maromba jaire ya tauni mwanyiri kwenda kwa municipality akiugie romba ya tauni ya Nkubu ritario indareterwe petition ijere ya Nkubu itaretirwo no ntubwatundwa tu kidogo kidogo. Tafadhali na waomba bwana GK Kinoti ete nipo kale nthiguru police stakeholders ba Nkubu, we need maendeleo Nkubu than before. Na Aaron Odhurani as the chairman of planning lazima ekurukire gwakwa na bwetikiria twatiga tundwa tu. I'm telling you by the end of this year Nkubu iketherere municipality na resources jiambiririe kwijaja kenda antu betu batetheka kuma taunine ya Nkubu gicigo mbunge kia Southiment nkiripoti ratito cia weru wikendi riakwa ritwa ni Mutungi Kare.